Patumi There niphai 21 arni Dillai Police Station keparlo Dillai Sarihajan atovarpi along dumper registration number AS13C5735 lapen Swift a-car registration number AS09J6377 chepathengnono ahiring tangrak pen kachetong kopai keme apran kedam abangke avelang. Labangso kachetong longlok lake anerlo porphai 12 ra achitim apor malom car abang Bokajan dambom lapen dumper abang arlong karthang pon Dillai anat kepangno ahutsi kopi koson penlone Dillai High School parchet along ahiring tangrak pen chetonglo. Dillai Police pen adung an paledunsi areng ahu kesodet atum aphan medical an ponlo lapen kadokave asai sitame chaparideng ponlo. Birta ketokbom apor ahut anke areng keso atum aphan amen pangthek ponlonglelang lapen kopai keme pen kithi kejang abirta longponpelang. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.